Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Na nṋe ndi na vhuṱanzi, zwi ndo tou tshuwa nyana. A ri mu vhandele zwanḓa, a mu vhandele zwanḓa. Thank you, Jesus. Last week nṋe ndo vha ndo ḓa fhano nga Sondaha. Zwavhuḓi vhuḓi ndo vha ndi si khou ḓa fhano, ro vha ri khou ya Nzhelele, ndi na sistere wanga, ri tshi khou yo dala Nzhelele. Ha vha uri goloi yo ri si goloi pfhi yo tshinyala, ra mbo ḓi nda mbo ḓi ri kha havhaḽa sistere yanga nda ri ngori goloi yo tshinyala a ri ṱuwe ri ye kerekeni ya Maphari. Ra mbo ḓi ṱuwa ra livha ngeno kerekeni ya fhano. Ra ḓi ḓi ra ita dzi vha ri mini zwa nga matsheloni? Morning intersection. Okay. Ro thoma nga na intersection, ro i thoma nayo kereke. Okay. Hai, mathina zwi na vhuṱhogwa u thoma na intercession. A ri pfe vhuṱanzi ri tshi ya phanḓa. Zwa zwino ndi tshi khou amba sohi, vhafunzi vho vha khou funza, vha tshi khou funza nga uri zwi ḓo luga. Amen. Nga last week zwi ḓo luga, ende Amen. hezwi vha tshi khou funza nda ndi khou sokou pfa ngari vha khou amba nṋe, ngori vha amba vha khou sokou sedza nṋe, vha khou sokou ri nda pfa ngari vha khou amba na Ha ndi nṋe. To ralo. Zwino nda muthu nda amba ndi tshi musumba vha ḓivha uri ndi khou amba vhone, vha thoma u ndzhiela nṱha thi ndo ri vha vhuya vha vhona ndi tshi amba ndi tshi vha sumba vha ḓivha uri o ndi khou amba na vhone. Zwino vhone vha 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 tshi ḓivha uri ndi khou amba mini, vha zwi pfa thi vha mbona ndi a funa bodo u sumba sumba thi ndi vha ndi khou amba na vhone ee. Ndi sathu amba hezwo, nga Saturday nṋe ndo vha ndi muthu nda ndi tshi khou vhilela nga maanḓa, ndi tshi ri na vhutshilo hanga vhu khou itisa hani, ndi tshi ri ndi muthu muhulwane, a thi shumi, a thi ngo maliwa, mara ndi tshi khou mangala uri mulandu ndi mini nga nṋe, Mudzimu vha khou ngita mini. Mara ndi thabelo yanga ye nda vha ndi tshi rabela ḓuvha na ḓuvha, ndi tshi ri Mudzimu vha khou ingita mini nṋe, ndi thanga dzanga dzo maliwa, thanga dzanga dzi khou shuma zwa zwino. Nda ḓivhudzi ndi tshi dzula ndi khou lila, ndi tshi sokou dzula ndi khou lila ndo eḓela, mara ndo ri ḓa fhano nga Sondaha nda pfa ndo vhofholowa nga maanḓa. Amen. Nṋe zwa zwino ndi tshi khou amba sohi, nṋe ndo mbo ḓi foineliwa nga Ḽavhuvhili, ndo dzula Usave, nda ndi tshi khou isa founu yanga ye yavha yo tshinyala, ndi khou isa iyo fixiwa. Okay. Nda ri ndo dzula hafhaḽani founu yanga i khou fixiwa, nda mbo ḓi foinelwa nga muṅwe a ri Mbavhiwe aye peṱiroloni, hu na vhaṅwe munna vhane vha khou nyaga u amba na ene ngei peṱiroloni. Okay. Nṋe ndi aya ngei peṱiroloni ndi tshi khou gidima, vhaḽa munna vha ri kha nṋe, vha ri ndi vhona ene a tshi sokou ima ima, ende ndo vhudzisa muṅwe upfhi u a shuma na, hapfi ha shumi, u na ṅwana na, hapfi u na ṅwana wa muthihi, hapfi u hola mundende fhedzi ho muthu. Havhaḽa munna vha ri hei ho muthu nga nḓila ene a vha a fanelwa ngayo, zwine nda mu vhona ngayo, ha ngo founeliwa nga u dzula a si khou shuma ni, ho muthu o fanelwa ngo shuma. Zwino tshilidzi tshi ita uri muthu a fanele u shuma. Nṋe zwa zwino ndi khou amba sohi, ma ndi tou vha ndi tou ita na tsumbo uri nṋe ndo fara ini zwa zwino. Ai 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 ai, ri na tsumbo. A ri vhanele Mudzimu zwanḓa, a ri vhanele Mudzimu zwanḓa. A hone phaṱetshedzo nga bva, phaṱetshedzo nga bva, a ḓo dovha a vha vhande zwanḓa. Haleluya, nṋe ndi khou pfa ndo takala nga maanḓa. Nṋe ndi shuma reception hafha medical center hafhano hanefha Phithela, vha i vhona hanefho tsini na Usave. Ndi vuwa nga matsheloni ḓuvha na ḓuvha ndi tshi khirula. A ri vhanele Mudzimu zwanḓa. A ḓo na vhathu vha vhona sikini. Nṋe doctor yo to amba na nṋe zwavhuḓi, ndo swika nda ya ofisini nda amba naye, nda ri nṋe ndo rumiwa nga havhaḽa vha peṱiroloni, ho ḓa nṋe. Ndo to swika nda amba so, houḽa muthu ha ngo nyaga tshithu kha nṋe, ha ngo nyaga tshithu kha nṋe. Na zwino sona ha ḓivhi tshithu nga ha nṋe. Ndi khou shuma nga ngomu ofisini, ndi khou shuma nga ngomu reception, vho mme vho zwi vhona, kha vha tou ṋea na vhuṱanzi, vha tou zwi amba uri ndo zwi vhona. Vhona ngori a vhone vha tshi hezwiḽa vhone vha tshi nyanga u vhona dokotela thi vha soko thoma vha fhira hanefhaḽa. Vha fhira kha nṋe, nda vha ṅwala, nda vha bukela, no vha bukela. Aha, a ri vhanele Mudzimu zwanḓa. Muṱanzi vhungafha, mara vha nga ri mini nga Mudzimu, vha nga tori mini nga Mudzimu hoyu mara? Nṋe ndi khou pfa ndi khou livhuwa Mudzimu nga maanḓa. Ee. Eish, Mudzimu ndo no mu vhudzesa zwinzhi nga maanḓa. Ndo musi ndo no tou wana mushumo yi, ndo enda ndi tshi khou rabela na bada ndi tshi khou ṱuwa. Ndi tshi khou amba ndi uri hoyu muthu o ri mpfounela thi, ndo mufha number phone. A ri ḓo mpfounela. Ndo vha ndi uri phone yanga i khou fixiwa, a mpfounela nga 3. A ri kha nṋe, a ri mushumo vha ḓo vha ḓe vha shume matshelo. Nda mbo ḓi ri khae, nda ri vha ri mini? A ri vha ḓe vha shume matshelo. Nda ri nahone a vha tori ndi tou ḓa, ndi hanefho tsini. Nda mbo ḓi to namba nda to ya nda gidimela hanengei ofisini nga hanengei yawe. Na uri arali wo pfa mafhungo a vhuḓi so vha tshi kha ḓi uri u ḓe matshelo hanefho tsini, u tou itisa hani? Ndi tou namba nda ya. Zwino nṋe ndi khou pfa ndi khou takala nga maanḓa, Mudzimu ndi wa vhuḓisa vhathu. Ai. Nṋe ndi khou vhona o ngitela zwihulwane nga maanḓa. Amen. Ndo vha ndi tshi dzula ndi khou lila vhusiku na masiari, ndi tshi ri ndi ḓo wana gai mushumo. Nṋe ndo vhudza Mudzimu nda ri a huna muthu ono dzhena nga nnḓu heyi a ṱuwa zwithu zwawe zwi songo luga. Ndo vhudza Mudzimu nda ri arali a tshi khou ṱoḓa nṋe ndi tshi mu shumela, a huna muthu na muthihi ono dzhena nga hafha zwithu zwawe zwa ṱuwa zwi songo luga. Vho zwi pfa thi? Ndo to mu vhudza Mudzimu nda ri Yehova Mudzimu wanga, nga nḓila ye wa mbidza ngayo, u itela uri vhathu vha songo u sea, a huna ono dzhena nga hafha a ṱuwa zwithu zwawe zwi songo ita. Amen. A ri vhandela Mudzimu zwanḓa. Vha pfa ndo arali vha sedza vha thetshelesa maṱanzi a zwine Mudzimu a khou ita, vha zwi vhona uri Mudzimu ya ri funa thi, vha zwi vhona uri Mudzimu ya tshila thi, vha vhona uri Mudzimu hone thi, ana kha vhono hone. Zwo to ralo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. O imaho hafha ndi Rosana Ramudwana. Ndi dzula hanefha Mando Beach. Ndi nga si tou amba zwinzhi, mara naho kana zwine nda ḓa ndi khou zwi amba zwi ḓo ṱuṱuwedza vhaṅwe. Kha zwine nda khou ṱangana nazwo, ho vha na mafhungo manzhi e a itea kha vhutshilo hanga. And then nṋe ndo vha muthu we nṋe ndo aluwa ndi tshi muthu ane a vha uri zwithu zwinzhi zwa zwi sa tou pfara zwavhuḓi. Mara ngauri Mudzimu u na ndavha, o ḓi nṱhogomela u swikela ndi tshi aluwa nda vhuya nda vha mungafho. Naho zwine ha vhona uri hayani zwa zwi khou tsha tshimbila zwavhuḓi, mara nda tenda uri zwithu zwi a itea hayani vhutshiloni, ende zwi tshi khou itea a thi khou tou zwi nanga uri zwi itee nga yeneyo nḓila ya. And then ndi si khou tou zwi nanga, naho ndi tshi khou ḓi tshila, ndi soko ri Mudzimu ḽiṅwe ḓuvha u ḓo mpfarisa nda kona. A si hoṱhe, a si zwoṱhe zwine nṋe nda ḓo ṱangana nazwo naho zwi mathada kana hu nṋe vho ndi tshivhi kana mini. Hu tou vha uri Mudzimu ene muṋe u a ḓivha tshifhinga tshanga, and u a ḓivha na hune nda khou ya hone. Fhedzi nṋe ndo vha muthu we nṋe nda dzhena tshikolo, last year nda ndi khoḽedzhi. Ndi khoḽedzhini nda ndi khou gudela electrical engineering, mara nga dzi consequences dze dza vha hone hayani, ndo swika he ha ḓa na hu avha na mimuya mivhi ine yo no ḓa muthu naho zwithu zwi khou tea uri zwi mu tshimbilela zwi tsha mu tshimbilela, wa dzula u khou vhudziwa upfhi u tea u ḓiropa out nga nṱhani ha uri tshelede a i khou tea. Mara nṋe ndo ḓi vhudziwa nda fhedzisela ndo fhedza ṅwaha, mara ngori nṋe ndi khou gudela muḓagasi, a zwi kho a thi khou tou ri vhathu vha mmbidze nda riska ndi si na certificate, thi na nṋe ndi khou nyaga certificate ndi kone u vha shumela, vha ḓo mmbidza ndo no tshi ndo natsho. Wa zwi vhona? Ndi a zwi ḓivha nga ndi a u ḓivha muḓagasi ngawo, mara nda swika hune ṅwaha wa fhela ndi khou ḓi dzhena tshikolo, so nda ndi khou tea uri ndi humele u ṅwa zwithu zwa ya zwa bala. Muvhi a ḓi amba zwori mini, a u ngo tea u ya tshikoloni futhi, tshelede a i khou tea. Zwi amba uri nga murahu ha musi zwo bala, vhone vha mbo ḓi litsha tshikolo, vha tea uri vha vhuye hayani. Ee, ha na khou tou zwino ṅwaha wo fhela ri khou tea u vhuya hayani ri ḓe ri ḽe vho dzi Christmas na vhana. Vha si tsha humela. Ee, ndi si tsha humela. Zwino ndi nda vhudzisa mbudziso uri zwino zwi khou ndi khou tea u humela zwino ndi vhe ndi khou humela ndi na ndi khou sedza na results dzanga, mara ngori nṋe fhethu he nda ndi khou dzula hone ha huna zwithu zwe ha huna swiswi ḽine ṱhamusi na kha results dzanga dza sa tshimbile zwavhuḓi, mara nda zwi ḓivha zwori a si nṋe. Zwi amba uri vhone results dzavho dza si tshimbile zwavhuḓi. Ee. Then a vha mbudza uri thiri nga murahu musi results dzavho songo tshimbila zwavhuḓi, ho swika naye musi vhone vha tshi decide mafhungo uri vha khou nyanga u ya driving school, ho itea mini nga murahu musi thiri zwi amba uri results dzavho songo tshimbila, vho mbo ḓi balelwa u humela murahu tshikoloni. Ya nṋe ndo swika he nṋe nda fosa nṋe muṋe, nṋe ndi funa tshikolo vhathu vhashu, ndi funa tshikolo nga maanḓa. Ndo swika hene nda kombetshedza nda ri nṋe ndo nyaga u humela hezwiḽa zwithu zwe nda kharali hu no uri ndo to feila hu si uri ṱhamusi nṋe ndo to feila zwi nanga, ndi ḓo ya nda sapha hezwiḽa zwithu nda phasa nda ya phanḓa, ngori ho vha zwithu tshithihi tsho ita uri ndi si wane certificate. Ngori ndo ri tshi ya tshikoloni hapfhi hezwiḽa zwithu zwo phenta a zwiho kha department. Zwi amba uri arali uri nṋe ndi yo ṅwala nthu ndi yo ṅwala sub ndi khou tou yo dovha ndi humela kha department hu yo dzhiwa faila yanga iyo dovha yo sedzulusiwa ndi kone u ṅwala iḽa vha vho zwi vhona. Zwa vhone vha ya vha ṅwala sub. A thi ngo tshaya tshikoloni ndo ya nda dzhia results ngori ho swika ra dzula nga family vha sumbedzisa uri no iwe a si khwine u tshi nyaga u ita zwiṅwe. Zwo luga, zwi amba uri vhone vha vho no dzula vha mbo ḓi decide mafhungo ya driving thi. Nṋe ndo to vhudzwa upfhi hai no iwe a u tsha ngori zwo u balela zwa tshikolo. Thi zwino a u khou amba muthu hu khou amba muya wa sathane nga ngomu. Vha ya driving a vha ḓo nṱalutshedza ḓuvha ḽe vhone vha ṱangana na Prophet Elijah vho ṱangana nae gai? Ḓuvha nda ṱangana nae henefhaḽa Mantsha vha muvhona vha khou ḓi mukhumbula. Okay. Vhone vha tshi ḓa fhano ho itea mini, ndi tshini tsho itisa uri vhone vha ḓe fhano? Nṋe ndo swika he nda ri ndi khou ṱangana na vhuthada hayani, ho swika he havha na mafhungo e a itea hayani, zwinzhi zwa ḓi swika na mapholisani na mini mini, ho vha na zwithu zwinzhi. Zwino nda vha ndi na problem nnzhi ndi sa ḓivhi uri ndi ḓo i solvisa hani. Nda ri no uri ndi wane thuso nga u ṱavhanya uri songo ya phanḓa songo continue, ndi to ita nthu ndi to nda swika he nda wana vhaṅwe mufumakadzi vho no pfi Nyakhuthi. Vhone vho no dzula hanefhaḽa Madombidzha, vha ri no hu na vhathu vha so na so na so, ende nda ri ndi bada ndi nthihi nda vha humbula vhathu nda ri no mara ndo vhuya nda thenda vhathu vha so ndi musi before ndi sathu ya tshikoloni. Nyakhuthi vha vhaṅwe Nyakhuthi vhaṅwe vha nga vha vhidza uri Nyamukhethwa vha shuma zwezwi zwo pennda. Zwo luga okay. Zwino nga murahu ha musi Nyakhuthi vho vha ṱalutshedza uri kha vha ḓe kerekeni, vhone vha mbo ḓi ḓa kerekeni. A vho ngo tou ndi ḓe kerekeni, ndo tou ri khavho nda vha ṱalutshedza thaidzo. Ndi tshi vha ṱalutshedza thaidzo vha ri no u a ḓivha ṅwananga Mudzimu ndi wa ndeme, Mudzimu ndi wa vhuṱhogwa, a kwama havha vhathu kana ndi khou mufha namba founu zwino a founa uri problem ya i zwike na musi before a tshi decide zwine a khou ita zwone, zwi amba uri zwi ḓo vha zwi khou bva khae. Nṋe nda dzhia namba founu nda namba nda renga airtime ḽeḽo ḓuvha nda foinela Mukonḓi. Prophet Elijah. Ndi tshi mu foinela nga madekwana ende na nṋe ndi khou dzhia uri u ḓo vhona eḓela nga si fhindule founu yanga, nga ngoho a i aravha founu yanga nda amba naye a to mbudza uri zwo luga. Nṋe muṋe nga Sondaha ya hone nda kona u ḓivhudza nda ḓivhudzisa uri ndi khou tou ita mini, a mbudza zwa uri no vhone kha vha ite CV na nṋe na zwoṱhe mara vha ḓe kerekeni nga Sondaha. Nṋe a tshi mbudza uri ndi ḓe kerekeni ndo ya ngei muḓini. A thi ngo ḓa ngeno straight, ndo thoma ndo ya ngei, ndi tshi ya ngei nda swika nda vhudzisa vha muṱani, ndo wana hu na ṅwana muṱuku na vha mufumakadzi, vha mbudza vha direct uri ndi ḓe afho. Ndi hone houḽa ndi tshi kona u amba naye a mbudza direction uri ndi ime USAID, hu ḓo ḓa goloi ya banthani i ḓo kona u swikisa ngei. Vho swika ngeno kerekeni ha itea mini? Ndo swika ngeno nda ḓi dzulwa nga vhaṅwe, nda ḓi ha ḓi pfhi vhane ha vha uri ndi vhaswa ndi lwo thoma vha khou ḓa fhano kha vha ḓe ri vha ṱanganedze, na nṋe nda ḓi takuwa na nṋe ndo ḓi amba muṅwe na muṅwe a nga ḓi vho mmbona ḽeḽo ḓuvha, nda ḓi amba uri nṋe ndi nnyi nnyi ndi bva gai. So mara na musi ndo dzula hafhaḽa nda ndi khou ḓi vhonala uri hoyu muthu u khou ṱoḓa mushumo. Ndi khou tenda vhone vha rabeleliwa. Nṋe ndo rabeliwa. Vha rabeleliwa ha vha na one on one kereke tshi bva. Nda ya nda amba navho. Vha amba na nṋe. Nga murahu ha musi ndo ya nda amba navho, ndi mini zwe Mudzimu a vha itela zwone? Ngori vhone vha vha khou amba na nṋe, ndi hafho vha tshi nrabelela vha ri ndi khou lifha mushumo. Ende nṋe nda tenda na uri mini? Nṋe ndo amba nda ri ndi khou vha fha mushumo. Okay. Vhone vha tenda. Nda tenda kha hezwo. Vha tshi ṱuwa ha itea mini? Nṋe ndi tshi ṱuwa ndo ri ndi tshi swika hayani, na musi ndo ṱuwa thi zwino muthu wa vha na jealousy uri nṋe ndo ya kerekeni, mara ho vha na founu ye ya dzhena kha mubebi wanga mme anga vha sumbedzisa uri o muthu ngori hangei last year ho vha khou itea zwithu zwa so na so, o ṱuwa ra sa pfesesa zwo zwavhuḓi vhuḓi khotsi anga vha khou nyaga ri ndi songo ya ndi songo ḓa ngeno. Hai, zwo luga hezwo ri songo zwi amba, kha ri ambe zwe Mudzimu a zwi ita. Mudzimu o ita mini? Ndi khou nyanga u tou pfa zwe Mudzimu a vha itela. Ndi uri zwiṅwe zwinzhi zwa dzikhuḓano na mini zwine zwi khou itea ri songo zwi amba phanḓa vhathu, kha ri to amba zwe Mudzimu a ita. Nṋe ndo ri ḓuvha ḽe nda mukhuwa ḽiṅwe hu na tshifhinga tshe nda ndo ya kha mukhuwa, mukhuwa ambudza zwo ambudza due date uri ndi ḓo lini. Ndi tshi swika ngei nda ra mukhuwa ufhio, ngori vhona vha na mukhuwa ni ngo pfesesa uri Mudzimu o ita mini. Vhone vha amba zwa mukhuwa, zwino mukhuwa uyu o no ḓisa hani? Ndi zwino khou amba nga sia ḽa uri ndi muthu ane a vha uri u khou tou nyaga vhathu. Ndi khou nyaga mushumo khaye. Khaye. Wa zwi vhona? Zwino nṋe a mu ḓiri kha vhaḓe. Ndi tshi ya ndo no ya lwo swika luvhili khae a tshi khou mbudza uri a huna mushumo. A tshi khou mbudza uri a huna mushumo. Lwa vhuvhili ndi musi ndo ṱuwa na muṅwe we a vha a khou ṱuwa a khou hawe ndi Vuwani. A swika a mbudza zwa uri mini, iwe u ḓo namba wa dzhena kha position yanga. Zwino nda ri a huna problem. Ro tshi swika khae a swika a amba uri nṋe ndi khou ṱuwa, ndi u nyaga tshelede yanga, ndi khou ṱuwa, zwi amba uri u ḓo dzhena muṅwe. Houḽa mutholi a sumbedzisa zwa uri mini, ho ngori iwe u khou nyanga u dzhena kha position yawe u ḓe nga Monday. Nda ri ndi nga Monday vele vele, nga Monday ndi tshi ya nga dzi 9 ndo wana o ngwana ndo no swika. Ndo no swika nda ri hai nṋe hafho fhethu muya wanga wo mbudza zwa uri mini, kha ndi wane thabelo before. Na musi ndi tshi khou ni thekhisini ro rabela ubva hafhaḽa murumani u pfukha nthuni ḓiri yange ndi khou amba nga thabelo uri nṋe mushumo ndi khou wana ndi zwone. Vhone vha founela. Nṋe nda ri tshi khou vha foinela vha nda wana founu i si khou fariwa. Nda foinela pastor, pastor vha sumbedzisa uri no zwoṱhe zwo luga. Nṋe houḽa mutholi a tshi swika ha ngo ṱuwa a khou amba zwinzhi zwinzhi and ha ngo vhuya nda vha founela pastor ufhio? Nthumbundi. Vhone vho amba na nnyi mai? Ha, ndo nṋe we nda ri zwo luga. No no uḽa ndo mu foinela. Ndi khou pfa vha tshi ri yanga i khou dzhena. Ha, zwo luga, vhone vha khou shuma. Ndo ri houḽa muthu ha ngo vhuya ṱuwa, nṋe ndi ḓivha zwa uri hu a nyagwa CV. Houḽa muthu ha ngo ṱoḓa CV, o tou ntsumbedza uri khou vha vhona vhaḽa vhathu, tshimbila a yo shuma. Vhone vha mushumoni? Zwino vha khou shuma? Ndi khou shuma. O mbo ḓi tou pfi kha vha na vho CV. Mara hetshi tshilidzi nṋe ndi a tshi ṱoḓa, na vhe wo wana mushumoni yanu. Ndo ri hangei CV i khou shuma, na hafha CV i khou shuma, ngei ha Makhubhu CV yo shuma, a i ngo shuma CV. Hetshi tshilidzi ndi a tshi ṱoḓa, kha vhone CV i khou shuma thi, na kha havhaḽa yo shuma CV. Hetshi tshilidzi nṋe ndi a tshi ṱoḓa hetshi kha vha ḓe, ndi uri ndi a tshi ṱoḓa hetshi tshilidzi hetshi. Mara vha nga ri mini nga Mudzimu uyu? Nṋe ndi livhuwa Mudzimu uri Mudzimu o ntonda nga zwe a ntonda ngazwo. Fhedzi ndi a tenda uri hu na zwinzhi zwine a khou ḓi ḓo ntonda ngazwo, a zwi ngo gumelela. A zwi ngo guma. Zwino thi vhone vha tou nana u shumela Mudzimu vho khwaṱhisa. Ndi na maṅwe mafhungo e nda amba nda ri kha vha shumele Mudzimu vho khwaṱhisa. Zwine Mudzimu a khou nyanga u vha itela zwone ndi zwihulu. Vha kha ḓi zwi humbula? Vha kha ḓi zwi humbula? Nda ri ndi khou vhona Mudzimu a khou nyanga u vha itela zwithu zwinzhi zwihulu zwavhuḓi. Zwino kha vha ndi vha vhudze vha tou shumela Mudzimu vho khwaṱha, vha khwaṱhe nga maanḓa. Ende vha tshi khou shuma vha songo dzula fhasi, kha vha dzhene kereke. Vho zwi pfa thi? Ende zwi sina ndavha uri nnyi ha vha funi kana ha itisi hani, kha vha fune na vhathu vhane vha si vha fune. Vho zwi pfa thi? Kha vha fune vhathu vhane vha si vha fune, kha vha ye vha shume. Ende tshikoloni kha vha ye vha vha fhedzise nga dzina ḽa Yesu. Tshikolo vha khou ḓo fhedzisa mushumo uyu, vho wanala uri vha fhedzise tshikolo, vha shume mushumo wone une vha khou gudela, vha vhe your own boss. Vha khou zwi pfa thi? Zwavhuḓi vhuḓi vha khou tea uri vha vhe own boss. Ndi uri mafhungo a uri vhone vha khou tea uri vha ye tshikoloni vha fhedzise, vha khou ya na ḽaisentsi yavho vha fhedzisa, zwoṱhe zwo luga nga dzina ḽa Yesu. Kha ri vhonele Mudzimu zwanḓa. Navho vha tou swika na vhuṱanzi. Amen. Nṋe nda ṱoḓa u livhuwa dokotela Maphari na hayani ngei ho vhuṱanzi thi. Zwino ndo tou ri ngori ndo vhu wana vhu tshi bva mulomoni wa dokotela Maphari, ndi thoma u vhu swikisa fhano. Vhanzhi vhanga vho mangala uri why na si ndi siho kerekeni, ahuna na muthu ndo mu founelaho uri ndi nga dzudzanya zwithu zwoṱhe nga founu. Zwino ndo no tsha nda ri bisi ḽo tou sia. Dokotela Maphari 2 years back, nṋe ndi muthu we nda ndo ṱalifha tshikoloni. Zwino dokotela Maphari 2 years back vha sathu vha dokotela, vha ḓivhe vha tshi nṱuṱuwedza zwori ndi songo laṱa mpho yanga. A ni pfesesi vheiwe. Thetshelesani ni pfe. Kha vha ambe. Nṋe zwi vha tshi ndi songo laṱa mpho yanga nṋe nda ya abet. Ndi tshi abet nda swika nda phasa zwe nda ndi khou humbulisa uri ndi nga phasisa zwone ngori ho vha hu kale ndi si tsha vha tsini na dzibugu. Zwino u thoma last year nda thoma u thoma last year ngori zwino thi nṋe ndi ṅwana wa Mudzimu. Zwi amba zwori Mudzimu tshiṅwe na tshiṅwe u khou tea u tshi vulela. U thoma last year nṋe huṅwe na huṅwe hune nda tshimbila hone muthu muṅwe na muṅwe u sokou ntakalela uri ndi vhe mudededzi hoṱhe hoṱhe. Nangwe ndi songo vhuya nda gudela zwithu zwa vhudededzi. A vha uri subject ine nda i konesa nga maanḓa ho vha hu metse. Zwino nda ṱuwa nda ya kha maṅwe madededzi a ḓivhaho metse nda swika nda ri nṋe ndi na thaidzo uri ndi ḓivhesa metse ende vhana vha nyaga u thusiwa ende a thina tshelede yo ḓiisa phanḓa uri ndi yo gudela uri ndi kone u nga Dibora. Havhaḽa vha madededzi a ri a sina tshelede zwi ḓo dina tshida hanefho. Nṋe nda ndalela Mudzimu nda ḓa nda vhudza madokotela Maphari nda ri hezwi zwithu zwi khou ntswenya, metse u khou ntswenya. Dokotela Maphari ndi havhaḽa? Ee. Okay. Zwino nṋe dokotela vha ri kha rabele u ḓo vhona u ḓo kunda a songo vhuya a ntsha na peni yo ntshiwaho nga muṅwe muthu. Nṋe ndi khou vha vhudza zwino ndi na vhana vha fhiraho vhaṱanu vhane vha badela nga ṅwedzi. Ai. Vhane nda vha funza metse u swika kha grade 10. Ai. Na ri isa vhana vhashu. Avha vho to vhudza na Dr. Maphari na rine ra ita mini ra isa vhana vhashu ri khou vha isa zwa vhukuma vhono vha vhaṱanu vhaṅwe vha khou ḓa vhaṅwe vha khou ḓa vhanzhi vha badela vhugai ori ḓo amba thungo zwi amba uri ṅwana u kha grade ifhio. Okay. Ende u khou funziwa metse u guma gai. Ee. Thi hu na vhane vha ḓa nga samusi vha khou lwala milingo ha vha na vhaṅwe vhane vha khou vha full time. Okay. Hai khou tenda ndo ri zwino thi ri na vhadededzi ri na madokotela ri na vhafunzi ri na mini ri na vha no shuma reception ri vhane vha shuma gai ya vhane vha electrician thi ri na electrician ndo ri nenga ri na zwithu zwoṱhe ri na maswole ka ri na zwithu zwoṱhe mani kha ri vhanele Mudzimu zwanḓa mani. Ndi khou vhudza houḽa metse certificate tshanga tsha beta tsha thuvhuya ndi tshe ndo to fara dzi result a huna he nda gudela hone. Zwino ndo ndi khou ri kha vho Maphari kha vho ṱuṱuwedza muṅwe na muṅwe nga ipfi ḽa Mudzimu uri pfunzo iṅwe na iṅwe o dzula ene muṋe u ḓo takuwa fhedzi o tenda kha Mudzimu. Amen. Ndi a zwi livhuwa zwine nda vha zwone ṋamusi zwinzhi zwanga zwi bva kha vho Maphari. Vho amba tshiṅwe statement muṅwe na muṅwe u tou ita mini u tou takuwa o sedza kha nnyi kha Mudzimu.